So, for real, I can't imagine how you, as a woman, as a lady, how you go take 75K, some days 50K, some days 75K, some days 100K, take dey do makeup. Some dey use, some kind celebrities dey use 200K, dey take dey do makeup. They go call that makeup artist from one kind expensive area. He go carry cab come, abi na taxi, abi na Uber, carry am come their location. Una go carry down una yeye face, set am down. Okay, abeg help me make up this face. E go, ah God. You do 75K makeup, 50K makeup, 200K makeup, and you get mind, because of say na you dey make the money, you get mind, the audacity, before midnight you don go wash that face comot. Tell me, where the thunder wey wan fire you, where e dey? Because I no know why. How? How will you use 75K? How you go use 75K take do makeup and you get mind wash am comot that same day? You no even leave am for 1 month. Ha! You guys are making a whole lot of financial mistake. It is a big financial mistake. Stop making financial mistakes. This is a important information for you girls, especially you women and ladies. Ah ah, how you go take 75K go do makeup and you go get mind wash am in the next few minutes wey una do the party or the ceremony wey una take am do, wey una do finish, una go get mind wash am comot? See the audacity. Is the audacity for me? How? Do makeup of 200K, do makeup of 300K, 70K, 50K. You still get mind dey wash am comot. Something wey you suppose leave for there. If you wan baff sef, cover your face, make water dey pass back dey go. Since wey water no dey touch una hair, e no go touch una face be that. Cover everywhere. You fit use nylon, big poly bag, use am cover. Then wash the other body. You go do makeup of 75K, 80K, 100K, 200K, come still get mind dey wash am comot. You see say una no get, eh? You see say una no, una sense don. Why una dey do like e no normal na? Ah, God.